Vai, tá, tá. Vai, meu filho, tem mais defesa ou nada, tem que ter certo. Tá? Quero que eu me puxe, tá, um dia. Cel mare pârnaț și ce carne e? Porc, nu? Pularea porcului? Da, prăjim aici, punem. Să-mi spuneți cât? Azi. Vai dar com a fumaça. Vai dar com a fumaça.